Saluton spectantoi, kai bonvenon al unu el la plej famaj autosportejoj en Europo kaj eĉ la mondo. Ĝi certe estas la plej longa, kaj ĝi situas ĉi tie en la okcidenta parto de Germanujo. Ĉi tio estas Nürburgring. Nürburgring consistas el du autovojoj. Unu estas sufiĉe ordinara circuito rondo por autosporto kaj ne estas tre longa, sed la alia plej malnova havas historion de pli ol cent jaroj. Kaj tiu rondo estas longas 12 kilometrojn kaj eblas dum multaj tagoj veni kun via propra auto, ĉu sporta auto aŭ ordinara ĉiutaga auto, kaj vi povas pagi kaj vi povas iri ĉirkaŭ la vojo je kioma rapido, aŭ vi eĉ povas pagi por iri en auto kun piloto, kun pli lerta piloto ĉirkaŭ la vojo. En la pli ordinara rondo oni havas kuradojn de amatoroj aŭ duonamatoroj. Eblas partopreni la kuradojn se vi estas membro de iu klubo por tiu tipo de auto. Aliloke ĉe ĉi tiu autosportejo troviĝas diversaj butikoj kaj manĝejoj por infana muzeo kaj ĉi tiu rusa monto, kiu ne funkcias hodiaŭ. La pli longa el la du vojoj, la du ringoj, estas la norda vojo, kiu longas 20 kilometrojn. Kaj ĉi tiu estas parto kie oni povas spekti la aŭtojn. Fakte ĝi estas kromnomata la angulo YouTube. Kaj la alia kie okazas aliaj kuradoj dum la tago estas Grand Premier rondo, kaj tie okazas kuradoj de kluboj, grupoj, amatoroj, duonamatoroj kaj tiuj kiuj apartenas al kluboj kiuj organizas la kuradojn. Kaj dum la vespero ĉi tie ĉe la norda ringo la turistoj aŭ kiu ajn volas veni ĉi tie por piloti sur ĉi tiu ringo povas veni kun via propra auto kaj pagi iom, kaj estas ĉiaj specoj de aŭtoj. Estas sportaŭtoj kaj ordinaraj ĉiutagaj aŭtoj, familiaj aŭtoj. Aŭ eĉ vi povas lui aŭton, vi povas iri iom taksie, vi povas iri en la auto kun piloto kiu estas pli lerta, kaj povas iri ĉirka la ringo, kaj necesas proximume 15 minutojn por iri unu fojon ĉirka la rondo. Die Zeit beginnt zu laufen, wenn die Stadt Ampel auf Grün geht, was in diesem Moment der Fall ist, und ich sofort versuche, über den Politik auch wegzukommen, hinter ihm, der Fuß. Da bin ich gespannt, was jetzt bei mir ein Jahr zuvor bei diesem
Ring Nim ist das Destinejo por homoj kiuj entuziasmas pri autoj kaj autosporto kaj kiuj havas sportatojn kaj multaj homoj ŝatas veni ĉi tie por foti sian auton antaŭ la Nürburgring kaj la ŝildo kiu notas la nomo de la loko. Ĉi tie nun Nürburgring. In Chio. Jeez.